Abantu abaninzi ekukholweni bayakholwa and uThixo uyabanceda kwixesha elininzi, but abakazi understand ukuthi endlini kaThixo yintoni ekumele beyenzile. Abakazi discover their spiritual purposes. Now siza nale series uku-answer that question okwinhliziyo zabantu ukuthi kahle kahle, why I'm here? Sele ndiyakholwa kuhle, ndiyamthanda uYesu, ndiyaqhubeleka ne-journey yokukholwa. Then eyona nto sifuna ukuyikhangela ukuthi kwisiqala series ethi "Discovering the Gift of the Holy Spirit" okanye the spiritual gift. Then on this episode 1, we are trying to explain first i-introduction yethu ukuthi how to discover and what is a spiritual gift. Siyeke apho, then we will continue with the series whereby we'll be explaining ukuthi nasi nasi nasi, so that abantu bazibone batsho baparticipate in the kingdom okanye baparticipate emzimbeni. Then phakathi kwezinto ofuneka sizikhangele ke ukuthi eyona nto yenza ukuthi abantu kube easy ukudiscoverisha i-spiritual gift zabo ukuthi kube ne-awareness. Then xa kune-awareness, umuntu uyaqala abe aware yokuthi, okay, nantsi eyona ndima ndimele ukuyidlala. Then le i-principle endala ethethwa liBhayibhile kwi-Romans chapter number 10 from verse 14 to 15, apho li-explaina khona iBhayibhile ukuthi banga lithi bangasindiswa njani bengashunyayelezwanga, and ke ngoba bangashumayela njani bengasindiswanga. Loo nto ke ngosifuna ukuthi siyenze yokuthi senze awareness by teaching nge-spiritual gift, so that abantu babe aware and so that babe in line with their spiritual purpose emzimbeni, so that babe nokwazi ukusebenzela iNkosi ngokupheleleyo. Sizame ukulwa nale lento yokuthi endlini kaThixo kube kuzogcwala i-spectators ezininzi. Then it's so important for us ukuthi sijonge oko. But ke ngoku noma sithetha nge-spiritual gift, kufuneka sike sicacise umbuzo omkhulu esifuna ukucacisa namhlanje ukuthi intoni i-spiritual gift. Now, uma sithetha nge-spiritual gift, kuzofuneka siyibhase ingxoxo yethu kwabaseKorinte bokuqala ku-chapter number 12 verse 1. Uthi umpostoli Pawulos pha, "Bazalwane, mayelana nezibabalo zikamoya andithandi ukuthi ningazi." And ke yona nto sifuna ukudila ngayo, i-ignorance, ukungazi. IBhayibhile lesiNgesi lithi ignorance. Then umpostoli Pawulos uthi, "Andithandi ukuthi ningazi." But xa usumkhangela ku-chapter number 1, very same book, kuverse number 7, uthi, "Bazalwane, xa sithetha nge-spiritual gift aniswele nto." NIVA uthi xa kuthethwa nge-spiritual gift aniswele nto, but kuchapter number 12 uthi, "Andithandi ukuthi ningazi." Uyabona ukuthi abantu babanjwe ignorance. More especially ignorance, you choose it, because i-ignorance ivela whereby usuke unikeziwe into, then you decided to ignore. Kulapho ke ngoyivela khona ignorance. Umzekelo, uzofumanisa ukuthi there are books out there and beside incwadi there is information kwi-social media, and kukhona even namabandla esikuwo ayi-create opportunity kube ne-teaching classes whereby abantu bazonikezwa i-information. Then si-decide ke thina to ignore, singabikho. Ke ngoku we want to deal with that ignorance. Athi umpostoli Pawulos, "Andithandi ukuthi ningazi." Then ke ngoku nafuneka siyicacise ke ngokuwe ukuthi yintoni i-spiritual gift. Xa sicacisa i-spiritual gift, kuzofuneka sibe clean kuqala, sikhangele iBhayibhile okanye izinto ezimane ukuthi ziconfuseke eBhayibhileni lisebenzisa o-gift, gift, gift, gift. Kukhona o-gift abathathu endifune sithethe ngayo in our explaining ukuthi yintoni i-spiritual gift. Number one, ukhona i-gift of faith in Jesus Christ, isemibhalweni. Number two, kube khona i-gift of the Spirit. Number three, kube khona i-gifts of the Spirit. Then ezo zinto ezo zehlukene, and ekwehlukeneni kwazo ziba ne-thin line. Then xa sithetha nge-thin line, thin line is whereby you can keep on explaining, ucimba u-explain enye kanti sele weqele kwenye without noticing ukuthi uthetha ngezinto ezingefani. Now, i-gift of faith in Jesus Christ iyafumaneka ku-Ephesians chapter number 2 verse number 8, elizothi iBhayibhile kulo, masike siyifunde, lithi, "For it is by grace you have been saved," ngoba balo usindisiwe, through faith. And this is not from yourself, it is a gift of God. Ukusindiswa oku, ukuthi umkholo uYesu ngokweBhayibhile, sisiphiwo uThixo asinikeze abantu. Wonke umuntu ukuthi xa engena entsindisweni ungena ngokuthi a-recognize ukuthi kanti le nto uyiphiwe, akudingeka ukuthi uba i-ene ngemisebenzi, akudingeka ukuthi enze izinto ezithile nento ezithile ukuze asindiswe, kuku-recognize nje ukuthi ngenene le nto ndiyiphiwe. Now ndifuna sijonge ke ngoku kule gift of faith in Jesus Christ ngendlela eziwu-four. Number one, le yi-saving faith, lukholo elisindisayo eliyi-foundation yele ntozana ye-believer. Uma ungena nje uhlangana nale gift, lukholo olusindisayo, i-foundation, kulapho zonke izinto ziqala khona. Number two, i-ability yokuthi ukwazi ukumkholwa uYesu. Xa ndithi i-ability yokuthi ukwazi ukumkholwa uYesu, ku-difficult ukukholwa just into ezoba yi-theory, but through this gift iyakwenza ukuthi ukwazi ukumkholwa uYesu, ukuthi ngenene uYesu ongambonanga wayeke waphila. Then ile gift, then ke ngokuna bese lindicacisile ukuthi awuyi-eni, uyayiphiwa, akukho misebenzi uyenzayo. And ke eyona nto ufune siyazi, kulapho ukusindiswa komuntu kuqala khona. Ndize nje naloo nto leyo ukuthi funeka number one siyazi ukuthi xa lithi iBhayibhile gift of faith in Jesus Christ, leyo akuso spiritual gift, but kulapho kuqala khona ile nto zani, uhambo lwethu noThixo, kulapho kuqala khona uhambo lwethu noYesu. Then okwesibini sizokhangela lena ke ngoku, a gift of the Spirit. Ndifuna ujonge ke le because it can confuse you. Uyandiva nam ngale ndlela mandicacisa ngayo ukuthi funeke ndilibambe ulwimi ukuba ndithetha ngantoni. A gift of the Spirit sifumana ku-Acts chapter number 2 verse number 38. UPetro uyathetha pha, lithi iBhayibhile, "Peter replied, 'Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit.'" UMoya oNgcwele, mselufu, usisipho ngokaPeter, ngweBhayibhile. UMoya oNgcwele usisipho uThixo asipha ii-believers xa uqala ukholwa egameni likaJesu. Into ezolandela ukuthi uyiphiwe nayo ungayisebenzelanga nguMoya oNgcwele. Then masicacise ke ngoku, uMoya oNgcwele uyeza azohlala kwi-believer, aphinde ahlale nayo. Asizange uzothetha ke ukuthi who is the Holy Spirit, but xa ihlala kuyo uyali-guide i-believer, ali-teache, am-comforte, am-empowerishe. Zininzi izinto esinokuzicacisa, but ndi-decide ukuthi ndize nezi. And le experience, topic yolunye usuku, biblically yehlukene kune-receiving of Christ. Asizanga apho, kodwa ke ndifuna uyikhangele ke ukuthi the gift of the Spirit, funa ulikhangele eligama lithi gift, likwi-singular, alikho kwi-plural, which means yinto enye. Kanti xa kuthethwa nge-gifts of the Spirit, now ikwi-plural, zininzi ezinto. Now the gift of the Spirit is the Holy Spirit, but the gifts of the Spirit zizipho ezivela kuMoya. Now masicacise ke ebazalwane bethu lento ngokungasokolisi. Sijonge ke ngokuna ii-gifts of the Spirit ukuthi yintoni. Number one, i-gift of the Spirit, bengicela ukuthi siyifunde le. It is a supernatural ability given by the Holy Spirit to a believer to minister as a part of body of Christ. Xa ungena emzimbeni ke ngokuna, ukuze ukwazi uku-functiona, u-operate emzimbeni, kube nento ozoyenza, uMoya oNgcwele uyakunikeza isipho ukuthi apha emzimbeni ungazizoba si-spectator, but kube nento ozoyenza. Now inikezwa i-believer. Funeka ukholwe, uhamkele uMoya oNgcwele. Xa sele wamkela uMoya oNgcwele, uMoya oNgcwele ikuye ke ngoku nalena into ukuthi akunikeze this supernatural ability, meaning ayisuki from nakubani na. Number two, le supernatural ability ayinikezayo uMoya oNgcwele unikeza ii-believers ukuthi zibe effective kwile ntozana, kwi-ministry yazo. Ukuze iministry ibe namandla, ibe nokuqhubeleka, i-reach i-purpose, then kudingeka ukuthi umuntu anikezwe this supernatural ability. Then xa sithetha about this supernatural ability again, ayiso inheritance. Awuthethi ukuthi xa uzalwa ngumfundisi you are in line. Ayithethi ukuthi xa uzalwa ngumprofethi you are in line to prophesy. Ayithethi ukuthi xa uzalwa umuntu one-tongues you are in line to speak with i-tongues, but ke soyicacisa leyo, asizanga kuyo. Ayithethi futhi ukuthi xa uzalwa ngumuntu one-gift of i-governance ukuthi abe azogovernor nawe you are in line to that. Ayiso inheritance through i-birth yakho ngokwegazi. Number two, ezi gift azifumaneki through trainings. Sifune siyibambe apho, although zikhona. So xa sizicacisa uzozibona ezinye eziza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ungaphetha umuntu usetrayinekile. Andithi atrayinwe ukuthi abe ne-spiritual gift, but zikhona ezi zisuka kwesinye spiritual umuntu eze ingeso spiritual gift, but uMoya oNgcwele abe sem sila am-action, if ndithethe isiNgesi esi-right, ukuze sibe ne-permission yokuthi sisebenze inside the house of God. Now, on this episode 1 sigxile apha explaining what is a spiritual gift. Then kwi-episode ezilandelayo sizogxila kwakhona, then sithathe i-spiritual gift one by one by one by one, so that umuntu abe nokwazi ukudiscover his or her own spiritual gift, ukuthi endlini kaThixo uzokwenza ntoni. Leyo nto inokwazi ukunceda, ingancedi thina nje kuphela, but inceda nebandla likaThixo, ukuze abazalwane bazazi ukuthi why belapha. Akekho umuntu osendlini kaThixo nge-mistake. Wonke umuntu usendlini kaThixo ngesizathu, and ke ngokuna kumele eyifezile la purpose, angedluli emhlabeni engayenzanga. God bless you. Amen.